Naimbag nga orasyo amin gagayem. Di pa kasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad itinagan a Kristi, nga iti agdama kat adda ijay Macau. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti turogi in Hong Kong, kan ti bangad team ti Hong Kong, isu danoy mitoknoy, Betsay, Balting, Casper, Gretchen Lawa, Jonalyn Bandao, Sandro Vellina, Ryan Anton, Dawatwater, Page, from Taraki ti Hong Kong. Shout out Kadalin Tolosa, Grace Agtina, Chona Labugin, Shatina Apostol, kan Monkalma Ninita. Happy birthday kanila kay ko Pepito Pakulanang, iti Fairfield, California, USA, from Divine Juvie Joy Dulawan. Shout out kani Jason Dalit ti Santiago City from Joan Can. Kastamot kani Salvador Dumifer iti Ilagan City. Happy birthday Rodalina Sagid. Kastamat a happy birthday kani Norman Vargas from Jefferson, Ingo. Makablaawan ti Butak family iti Malalatang Tunggi Reyna Mercedes from Lovelane, Butak. Dawa, Lianyo, Palasi kan amin at tagadungon Surong from Flor, Bumidang. Busto kan Andaya family ti Isabela from Jenny Andaya. Shout out kan Evangeline Dalaw ti Hong Kong. Happy birthday Lorna Padilla from Shans Padilla. Makablaawan ti tropang bubon dito Rosario La Union, isuda Cons, Orton, Lee, Jasper, Kayong, CJ, Arturo ken dagiti contractor, isuda Ivan ken Christian from Ruben Dulay. Makablaawan pa iti Ancheta family iti Dorongan Valerio from Mary Ann Ancheta, kastamot ti Corpus ken Kasuga family. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Kristi. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Kristi. Adak ita dito'y Macau. Dua kaming agkabsat manang katsyak ti inauna. Nakurapay laang ti adda pa nagbiag mi manang. Makitaltalon laang ni tatang. Katgapo itinapasaran tayo a pandemya, ad-addan arimigat ti kasasaad mi ti biag, nga isu ti makagapo, no apay a pinanawan na kami ti inak. Rugyak man nga rod ti agsalaysay manang, iti daydi kang itingitan ti panagladingit mi, gapo iti inaramid ni nanang ko. Anak ko, talaga pinanawan na tayo ni nanang iyo. Saan na kanon amaanusan ti rigat ti panagbiag tayo? Ha? Sa dino nga rodon tinapanan ni nanang, tatang? Hunyag pa iso tatang. Sa dino tinapanan ni nanang. Ang mga nwat na dalang importante na panan na tatang. Imposible mo takabailan na tayo apanawan. Labayagan aday tati iririri kanyak ti inayo. Apay kano adyak maipaayan itinarang aya panagbiag. Isumat lagayam akanayon anapudot ti ulo ni nanang kadagiti kalabas. Kanamok tatang, tapasaray mangag ko ti panagsubang nyo, nukas di anapudot ti ulo na. Adyak mat pagarupan nakabailan na tayo apanawan anak ko. Nangruna da kayong anak mi. Ngam talagang ambisyosa ti inayo. Umapal ka dagiti gagayim na anasaya ti panagbiag ta. Ikag kagumaak mo ti agtrabaho, tapno maipaay ko amin nakasapulan nyo, anak ko. Talagang aging galaangan dito iti kabaalak. Tatang. Saan tayo matalumang langan amangan? Uray kaskasano, maipaay ko mo dagiti kasapulan tayo. Ngum talaga sa bali ti kapanunutan ti inayo. Kasano tayo pa yung arudan ni tatang? Awanan ni nanang. Junjun ading ko. Adda kami dito'y kanitatang. Nukang
No kabailan na tayo a pinanawan ni nanang. Pues, ipakita tayo mo't akabailan tayo ti agbyag. Nga uray inabandona na tayon. Tsak laim pagaro. Agapula ang iti kinaambisyosa na. Kabailan na apanawan ti pamilya na. Kagurkurak ni nanang tatang. Anak ko. Manang, Di kagsangin, Junjun. Di mo sayangan tiliwam iti awan kwenta na ataw. Di kaagdanag tatang. Aramidak amin akabalak. Tapno maisakan tayo da iti a pamilya. Maasyanak unay kada kayo. Saan arumbang anapasamak ti kastoy? Tay narami jumat amin akabaalan nyo. Tapno maisaka dyo lang da iti a pamilya. Kat saksi kami iti dayta. Anak ko, di ka kumagimulay ti sakit tinakam iti inam. Manipod ita. Awanan ti inak tatang. Kat ikarik iti batog ko a langit. Aramidak ti amin. Tapno rumang ay daytoy a pamilya. Nagadayo manan ti ayan ti imatang yu tatang. Kristi, anak. Aging ka di ita, kat padpadaanan nyo pailaang ti panagsubli ni nanang. Tatang, awatan nyo kuman ti kinapudno. Saanan nga agsubli pa ni nanang itidan na tayo. Nagsakit lang amin na panunutan, anak ko. Diyak laing pagarup akabailan na tayo apanawan ti inayo. Napasama kan tatang. Kaya't asawan dayta. Awan serbi na nga asawa kan ina. Takabailan na atalikodan ti pamilya na. Gapula ang iti ambisyon na bumaknang. Day talaunay ti pagladingita ka, anak ko. Di ka agladingit. Kandiyo pabasulan ti bagiyo. Gapula ang tadiyo na ipaay amin akayat ni nanang. No talaga mo't laang apagwadan nga ina. Kan patpatgan na tayo. Saan ko maapimanaw? No di kat nakitinulong kumakada kayo. Tapno guminawa mo ti pamilya tayo. Ngam anya tinaramid na. Kayat na tinanam ay abiyag. Ngam di na kayo mat kayat atulungan. Kristi, anak. Kayat na magunod ti amin at tartarigagayan na asan apulos nga agbanog. Anya aklase nga inadayta tatang. Uston, anak ko. Bayam, ikarigatak alipatan ti amin. Katag titinulong tayo, tapno sumaya at ti pamilya tayo. Kumusta kan, ading? kastoy manang, malmalday lata. Talagang amin na saan na nagsubli ni nanang. Irwam mo ti bagim nga awan ni nanang, ading. Basta saysay atom ti panagadal mo. Aging ga kabailan mi kan ni tatang. Pagturpusan da ka, tapno na saya at to ti masakbayan. Manang, Saan ko maati panang panaw kada tayo ni nanang tirason tapno agrebelde ka. Laglagi pom kumaakanayon dagiti rigat mi kan ni tatang. Tapno makaadal ka laeng, ading ko. uwan manang, katagyaman unay kada kayo ko ni tatang. Di mon panunutan dayjay. Tinapatag. Supapakam ti amin a sakripisyo mi kani tatang. Babaan iti panagadal mo ana imbag. Umdas dayjayan, ading ko. Agyaman manang, katikarik, saysayatok ti panagadal ko. Tapno siyak tumot ti tumulong kada kayo. Nanadalen, gumatak man iti sabon na paglaba. Hanay, si kamot gayam day ta Kriste. Italaag anak kita ka Kanayon ngamin nga awanak nana. Taagbirbiro kak iti nasaysaya at trabaho. Hay kat nasaya at abalasang kaw. Ay wen gayam basang. Pudno ka di dyan nadamag ko apinanawan na kayo kano ni nanang yaw. Uwan nana, pudno day taan na damag yu. Ay, nagawan abain day dya babaen.
Dila nagkintayag ang nangaramid ka na kayo iti kasta. Nakasingsingpot ti amayaw. Trabaho balay laeng ti aramid na. Awan pa'y bisyo na. Kasta talaga siguro, nana. Ay, saan? Awan kit di ati manaknakam ti inayaw. Dila na asyan ka na kayong anak na. Ti kunam kit day, ambisyosa ti inayaw. Nalaing tumot ngami na makibarkada ka nagitipada na nga ambisyosa. Ngam di damot amo ti agtrabaho. Di damot amo at tulungan nagiti asawa da. Ay, suron kon aya. Nana, ay nabalasang kaw. Pasensyakan ka nagiti na isawang kaw. Masyanak nga minunay ka na kayaw. Agyamanak iti panangisakit yung kada kami, nana. Ala, ay sad abali balasang kaw. Dakkel ti kaasi ti Diyos. Amo ka sumaya at tumutlaang ti amin. Basta di yu liwayan ti agkararag. Dawaten niyo ti panarabay ti Diyos. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Kasta tinapasamak iti pamilyami manang Emmy. Gaputa saan ang maipaay amin ni tatang dagiti kayat ni nanang, pinanawan na kami. Kat aging gaita, awan damag mi no sa dinon ti ayan na. Gapu nga rod iti asik ka ni tatang, rimusing tinapalalo agurak iti inak. Uray dagiti kalugaran mi, napalalo ti panang babalaw da iti inak, gaputa makitkita damet no kasano nga agtrabaho ni tatang, tapno maisakad na laeng ti pamilyami. Gapo iti agtultuloy a panagbirbirok ko iti trabaho manang Emmy, naamamok ti Panginaen ti may sa agayem ko a naggapo ijay Macau. Gapo siguro iti asin na kanyak, injaya na titulong na, tapno makapagtrabaho ak iti ayan na a pagilian. Anya ti kunam anak ko. Agabrod ka? Wan tatang, tulungan na kano ti Panginoon ni Mari agayem ko. Sigurado ka kaditi day tapangadeng mo, Christy. Wan tatang, sayang dayto nga oportunidad. Iso apalubusan dak ko ma. Total, adamot ti Panginoon ni Mari at tumulong amangurnos kadagiti papeles ko. Kan isuntumot laang ti kadwak iti pagtrabahuak iti balasiw taaw. Sige, adaken ka day ta anak ko. Amo ka kastaunay ti tarigagay maamaadaan iti trabaho. Kat sapay lako ma, taday to yun ti inururay mo. Aganad ka kuma, anak ko. Agyaman tatang, para kada kayo kani ading ko amin day tingar aramidak. Katagyaman iti Diyos, taimpaay na day to'y agundaway kanyak. Maragsakan akmo't para kan ka anak. Nasingpot kang anak. Iso asinungbatan ti Diyos ti amin akararag mo, anak ko. Ading ko, umadanin ti papan ko iti balasiw taaw. Agsingsingpat ka kuma. Un manang, Makamukan ka ni tatang. Di yu baybay-an ti salon atyo Ken di mo baybay-an ti panagadal mo. di kagdanag manang, aramidak ti amin nabilin mo. Nalitayak, tapanawan na kami ni tatang. Basta ti panunutem, para kada kayo ka ni tatang dagito ngar aramidak. Agsakripisyo ak, tapno maipaayan kayo itinasaya at amasakbayan. Basta ikarim makanayon ka ang umawag manang tapno kastad da kamot lang ita si Dugmi.
Wen ading, ikarik. Aramidak at talaga dayta. Tapno amok no ada ka dito'y balay. Wen no aglaklak watsaka. Ni manang nga talaga. Jak to aramidon day tamanang. Siyempre, pampanunutag mo't at tirigat mo tong agtrab-trabaho di balasyo tao. Rumbang laang ading ko. Ngam di kagdanag. Amin to akayat mo, ipaay ko. Basta agsingsingpet ka akanayon. Kastoy gayam ti trabaho dito'y panlasiw tao. Talaga homesick ti kalaban mo. No panunutom mo ti maipaay mo to iti pamilyam. Awan anyaman nan. Kunamot ni Auntie Delia nga intong day off ko. Ipasyar nakto kano iti para ki apapapanandag iti pada mi a Pilipino. Sa bagay, nabitla ang lumabas ti aldaw. Gaputa kanayon kami abisi iti pagpapaayak a restaurant. Saan ang mapupuutan ti oras? Adomot iti umay mangmangan a Pilipino ditoy. Iso akasla addaak mutlaeng ijay Pilipinas. Nay, si kamot gayam day ta lumabas, Nardo. Wala na, mapanak man itayan din kumpare Acardo. Nasaya at mo, tamakit kita dakan dito'y ruwar. Sana kas idi nga dakala ang ititalon, wano iti unag ti pagtaangan niyaw. Saan mo't siguro ang mailimod kada kayo tinapasamak iti pamilyami, nana. Nakababain ngamin tinapasamak. Anya kumangay ti kabain mo. Saan mo't asika tinagaramid iti may kaniwas? Amuda ka, nasaya at katao kan ama. Iso nga awan pakababalawam. Agyaman nana. Ngam amoy mo't apakaibabay ng ti pamilyami tinaaramid ti asawak. Sa dino nga rod itan ti ayan ti asawam. Awanin na pulos ti damag mi may papankan kuan, nana. Nasaya at mo't no saanan gagpakita pa'y. Nasaya at antibiyag yung agama. Nang runak at adan iji abroad ni Christy nga anak mo. Nimot Junjun, manula at awanan. Malpaston iti panagadal na. Dahil tati pagyamanak una iti Diyos, nana. Taoray pinanawan na kami ti inada. Di makkel anasaya at atao dagiti anak ko. Nagbalin ang naalwan ti panagbiag mi, manipod nakapanak ijay Macau, manang Emmy. Nasaya at ngamin tinagbalin at trabahok ijay. Kat utang ko amin dagitoy, iti panginaan ti gayem ko, anang isurot kanyak nga agtrabaho ijay Macau. Diyak matan pinagtrabaho ni tatang, talumakay matan manang. Nagyanlaangan ijay balay, akadwana ni Junjun akabsat ko. Ison tinagtagibalay kabayatan nga agad-adal ti kabsat ko. Nagtultuloy nga rod ti panagpatulod ko iti kwarta ken ni tatang para iti panagadal ti kabsat ko. Kastamoten ti gastusan da para iti inaldaw akasapulan da. Ti saan ko nga ammo manang ket. Tatang, napatarimaan yun ti balay tayo. Mas dao to laki din ni manang itong sumangpet. Talaga ajak impakaamukan ko na ti pan nakatarimaan ti balay tayo, anak ko. Kayat ko ang masurpresan to inton makita na nga adun ti nagbaliwan ti imbati na iti abalay.
Talaga abilibak kada kayo tatang. Amo yata ni patun di pagbambanugan ni manang iti abroad. Masapol anak ko. Dakkel di sakripisyo ni manang mo iti abroad. Awan ta makakita kan mang tartaripato kan kuana. Saan tangaam mo no mangmangan pa iti umno nga oras. No makaturturog matlaeng wano agsakit kiti. Ngam sapay kong matakanayon anak karadkat ti kapsat mo itaayan na, anak ko. Amo katartarabayin ti Diyos ni manang, tatang. Awan ti pagdanagan tayo. Sana bali tatang, apaman na makaturpusak, makatulong akton ka ni manang. Wan anak ko, tani, puro mo't ten trabaho di kapsat mo. Nalipatan nan san ti makiasawa. Kasano ko mamakiasawa tatang? Katawan pa'y mo't tinobyo na. Wan nga rod anak ko. Katjak kahit adatatagbalin alapad. Tapno agragsak mo ti kabsat mo. Panawon mo ten tapno sangwon na. Ti may papan iti masakbayan na. Tatang? Sobra-sobran ti naipakay ti kabsat mo kadata anak ko. Napaadal na kapayen. Dandani ka nagturpos. Un tatang, kat utang ko amin day ta ni manang Kristi. Tatang, kumusta kayon? Nasayaat mo't anak ko. Si Kangay, kumusta ka mo't dita Macau? Nasaya atak mo't ditoy. Kumusta mo't ni Junjun? Awan problema ka ni ading mo anak. Nasaot ni agadal. Dantan nagturpos. Isa makaginawa kanton. Naragsakak unay tatang. Tamakit kita kung ti resulta dagiti sakripisyok diti abroad. Nasaliwanwanan ti adda pa nagbiag tayo. Kastamot adandanin agturpos ni Junjun. Awanan ti problema tatang. Wan gayam anak ko. At anadamag ko may papan ka ni nanang mo. Ha? Anya day jay tatang? At akano nakakita ka ni nanang mo. At akano ka din na nasa bali alalaki anak ko. Anya? Wan anak ko. Kasatiin danon kanyak din nakakita kan kuana. Sapay ko mga rod. Tanasaya at tinagbalin abiyag na iti doon na ti sabali nga asawa na. Kinapudno na tatang. Dakkel ti gurak ka ni nanang. Ngam linipat kun ti amin. Tartari gagayak laengan anasaya at kumati kasasaad na ita. Kas nga rod iti bagayo idi. Saan aron ba nga agimulak iti sakit tinakam ka ni nanang? Kaasimot ni tatang. Amok, uray ko na napakawanan ni nanang. Nasakit lataken kwa na ti amin. Marikriknak napataglataken kwa na ni nanang. Dayawak ti kinasingpat ni tatang. No sa bali laeng, amangan no inlunod na ni nanang. Ngam sa bali ti amak. Pakawanan nakmat Diyos ko. No adadag iti gundaway a kinagurak iti kastaunay ni nanang. Ngam impakitam kanyak ti panagayat mo. Babaan iti panarabay mo kada kami. Iti likodan dagiti napagteng mi iti biyag. Dandanin malpas ti kontratak. Kaya't kumutan ti agawid. Tapno makadanak mo't datatang iti sumagmamano abulan. Mailiwak unayan kadakwada ka ni ading ko.
Ngam kayat ko asorpresaan ida. Jak ibagbaga nga agawidak. Maamwan dan tulatan, inton adda akton ijay Pilipinas. Anak ko, adakan. Apay adi mo yung bagbaga nga agawit ka. Tapno nasukunda ka kumaji airport. Kaya't kayo ko maasorpresaan, tatang. Ngam kas makitak, siyak samot ten tinasorpresa. Anak, Naipatarimaan nyo ti balay tayo? Sa dino tinangalaan nyo iti pinagpatarimaan nyo. jak gastusan amin nga ipaupaw-it mo anak ko. Kinapudno na, kalpasan ana patarimaan ko ti balay tayo. Inurnong ko iti bangko dagiti daddo mga ipatpatulod mo. Ada kwartam iti bangko anak. Agyaman na kada kayo, tatang. Talaga pagulidanan kayo nga ama. Amo kajak na ipaay ti amin anam ay arumbang ama pasaran nyo ko anak ko. Iso ababain man lang iti daytoy ana aramidak. Masulnitak ti amin na nagkurangak kada kayo. Jakun kaya't ama pasamak manintikas iti napasamak kada kami iti dayti inayo. Patpatgan kayo, onay, tatang. Patpatgan kayo mat nga anak ko, Kristi. Nagbakasyonak dito'y Pilipinas manang Emmy, kat na sorpresa ak itinakitak. Napaaramid ni tatang tibalay mi, babaan ka dagiti kwarta nga impat patulod ko kadakwada. Nakaturpos mo ten ti kabsat ko iti kurso nga inala na, kat adamot ten panggadan na. Timot ten kabsat ko ti makaammo kadagiti amin akasapulan da di ta Pilipinas. Sa anak kanon nga agpawit, taiso kanon ti makaammo kani tatang. Ngam agipat patuludak latamanang, tapno saan mo't asuluan ni ading ko ti obligasyon na kani tatang. Adamot ten nobyok manang, naamamok dito'y Macau, maysa a Chinese national. Naamamok mo ten ti pamilyana, kat nasaya at damot kanyak. Plan-planuan mi motan ti agkalaysa, ngam kayat ko adita ko mapilipinas ti pagkalaysaan mi. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Kristi. Pagayam ko a Kristi, agyamanak iti daytoy makaitad inspirasyon a pakasaritaam. Pudno unay tay kunada, ano adda tartari gagayam agunuden, magunod mo, babaan iti panagsalukag. Dayawan ka pagayam ko, ta iti laksid tinasaam anapasaran ti pamilyayo, nang runa iti amam, saan ka anaawanan iti namnama. Impakitam ket di ti kinatibker mo, nga iso tinangtad kirad mat iti amam, tapno mabailan na ti inaramid kankwana ni nanang mo. Sapay lakuma tagnanayon ti kinaragsak ti pamilyayo, kastamoten nga itapay laeng, kablaawan kan iti umadanin a panagkalaysayo iti agbalin a kapisi ti pusom. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi, dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsa Isu
baris kadagiti tugu iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan arita, adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Happy birthday kani Jen Pablo iti Taiwan. Happy birthday kani ading ko Vea from Avelina Corpus. Advance happy birthday kani Papa Ismael Dakiwag. Kan kablaaw para iti Navarro, Dakiwag family, especially Nanay Anastasia, Mama Marie, kan Tatay Eduardo iti San Mateo Isabela from Levi Dakiwag. Makablaawan ti Andaya family kan Busto family, kan anak ko ada Prince JJ kan Prince Jasper iti Nagilian Isabela from Jenny Andaya. Happy birthday Jan Chloe Gonzalez from Rosetta Ramos. Shout out kada Zerin A. Lu, Geraldine Larocco, Beng Tabula kan Novelin Kodjamat. Orden kan De Cuerto family ni Kapitan Darlito Orden kan Bilas Bening De Cuerto from Dominador Rodel Castillano iti San Jose City. Makablaawan pa iti pamilyak ti Tadupax Nueva Vizcaya. Lakay ko ani Dexter kan anak ko ada Jet kan Jade from Jasmine Rivera iti Qatar. Makablaawan pa iti Frahiliana, Zambrano kan Castellano family. My wife Rowan Joy, katugangak, kan especially kan ni Selma kan Tatay Dominador Castellano ti San Jose City from Jesler Frahiliana. Shout out kada Jan Ravanso, Glenn Peter Sipe, Mela Reyes, Riza Ngasaw, Emelda Reyes, Francine Dagayon, kan Yatsky Casey. Ni Reynaldo Paas, anak mi ada Rayan Joy, Rowan, Renz, Razel, apo mi ada Kisha kan Daphne. Makablaawan pa iti Paas, Vicente, Vadil, Fernandez, Marinas kan Agaluos family Timuta Kasibo. Kastamot ni Jing Afante, Presi Peneranda, Maricel Bautista, kan Dina Benito iti Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia, from Mary Ann Orpia Paas. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Rita. Dear Manang Emmy, ilingad na klangan itinagan arita, ngam dispensaram manang no jakon inlanad ti address ko. Dahito YouTube channel yu ti may sa kadagiti pagpalpalabasak iti oras, tatalaga akaayayok ti agdengeg iti nagduduma apadas nga inkay ipatpatangatang. Dua kami nga agkabsat, ngam agduma kami iti ama. Agpada asaan ang nakatuluyan ni nanang dagiti amami manang, iso akas taunay nga unget dagiti kakabsat ti inami kankwana. Dimakkel kami nga agkabsat iti family house dananang, akadwami ti pangamaan mi, alakay abaro. Rita, nakadalos ka din iti kusina. Wanangkal, nalpasan, nakawalisak matan iti arubayan. Kat ni Boyat ngay, sa dino tayan na. Ang mga nadaman ditan nga kay ayam, adaw pa iti matrabaho diti balay. Uncle, Di kay agsadot-sadot no kaya tiyo nasayat kayo. Naglaing kayon ngay, no di kay pulos tumulong kadag iti trabaho ditoy. adda ka di pa'y pangibaunan nyo kanyak, Uncle. Ay ba man dyan nalang akabsat mo, tama pa nagsakdo. Tulungan mo, tapno na daras. Uwan, Uncle. Rumwarak, makaamo kayo dito'y balay. Agluto kan tumutan iti pangaldawan tayo.
Inakon. Wan, Uncle. Ay, agyaman nak. Rimor mo't laangan ng Uncle Doro. Nasaysaya at nawan dito'y balay. Nakauyuyong kan baon a baon. Uray ni ading ko, kanayon na nga ungtan. Kaasimot, di pa'y makaiayam. Inakayabanan ni ading ko aboyet, tamapan kami agsak dun. Amangan numasangputan na kami ni Uncle asaan pa'y analpas ti trabaho mi. Agungot tumanan. Naimbag ta si mangpot ka, nanang. Kasla na bambanog kayo, ah. Ay, wan nga rod anak ko. Adong amin tilinabak itay. Inlepas ko na tap no makaawid ak. Kakaiso na a day off ko inton bigat taal daw ti Domingo. Naimbag mo tada ka, nanang. Marigatan kami kanya ading ko aboyet. No ni Uncle lang ti kadwami ditoy. Nakauy-uyong, kun baon a baon. Ala, ano usan yun anak ko? Awan mo ti mabalin tayo nga umakaran. Saan nga umanay ti sweldo kas babaonan kandi Mrs. Cruz no pumanaw tayo ditoy? Sa maysa, adakarbangan tayo ditoy. Tabalay mo't dayto idalolo kan lolam. Nagrigat mo't kami nakabalay ni Uncle, nana. Kasla masiksikuran na makitkita na nga aramidon mi. Kanti na sakit, pasaray ayaban na kami pa iti bastardo. Anak ko, apay nanang, basol mi ka di, naawan na bangunan mi nga amami. Saan anak ko? Pasensya ka yun. Basol ko ti amin. Ngam di kay agdanag. Ikarigatak nga isakad ti panagbiag tayo. Basta anusan nyo ti agnaed iti den na ni Uncle yo. Nakarkaro no kasday nga daak iti ayan ti trabaho. Uwan nanang, di kay agdanag. Manang, napan ka di man ni nanang iti ayan ti trabaho na? Uwan ading ko, katimbilin na amasapol nga agtulnog ta ni Uncle. Tapno santa ka na yun amaungtan. Orar aramidin tam dagiti ibabaw na, agungot latta. Kasla sana kompleto ti aldaw na no di na tamaungtan. Makapasuron. Ading, Apay nga tamanang. Awan mo tar aramidin tama di. Oray ni nanang, kagurgura na. intun dumakkel ka, maawatam tumatlaon ti amin, ading. Talaga akas di ngamin ti ugali ni Uncle. Kuma, saan lang na pumampanaw ni nanang, tapno saan natakanayan ni ongtan ni Uncle Duro? Masapol mo't amanggad ni nanang ading, tapno makatulong diti balay. Nakarkaro na karurod ni Uncle Doro naawan apulos ti maitulong na diti balay. Kuma, adamot tatang tamanang, tapno saan nakakaasin ni nanang nagtrabaho? Iso nga ikagumaan ta ti agadalan na saya at ading, tapno yun makalpas ta, matulungan tan tumot ni nanang. Wen amanang, inton adan trabaho, saan ton nagtrabaho pa ni nanang? Wen ading, kat mapasamak to day ta, babaen iti tulong ti apo ana marswa. Nay, apay ngay. Malaman ngam awan pay lang dagiti agkabsat. Ang mga ano nagayayam damanan ni eskwelaan da sakbay nga agkawid da. Talaga pagpungpung tutan dagiti abastardo Uncle, agda kamin. Apay ngay ta kayo lang. Malaman na. Mana? Cleaner ngamin da ading ko aboyet. Iso nala daw kami. Inuray ko ngatan tapno da kadwa na nga gawid, Uncle. Teko namkit di, nagayayam kayo pa isakbay ang nagawid kayo. Sinalbag kayo kiti abastardo. Mala kayo lao na iti inayong awan manaknakam na. Uncle, Ala, ang kayagpulusan, kalpasan na. Agluto ka niti pangrabyan tayo rita. Mabisina kon. Katsikamat, may sa abastardo. Anya iti mulmulang lingam nita.
Agtignay kayo na! Ay, Wan, Uncle. Makapasuron kayo. Ala, agawan niyo tagtignay. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. nauyong ti pangamaan mi, Manang Emmy. Awan mo't maaramidan mi no saan nga aganos, ta iso ti bilin ni Nanang. Kanayon ngamin nga awan ni Nanang, gaputa agpapa ay ababaunan, kat linawas laang nga agawid, tunggal day off na. Kagura da ni Nanang, agraman da kami kani ading ko, tada kami kanu ti bunga ti pakaibabainan ti pamilyada, gapo iti napasamak kani Nanang. Indakdakkelan mi nga rod kani ading ko aboyet, tikas jay atrato kada kami, dagiti partido ni Nanang. Ading, agar mo sarkan, ang mga numaladaw ka iti klasem. Wan, Manang. Sapa exam mita. Masapo lang masapak tapno makadipaso ak paisak ba mga rugit exam. Lalaing nga ma. Sa bagay, amok mo't analaing ka talaga. Siyempre, mata, Manang. Imala ak samot kan ka. Aywan gayam. Na Uncle Doro. Saan pa ka din nakariing, Manang? Saan pa nga rod, ading? Ni, itaman pa analadaw ang nagriing. Mas daawak nga rod. Kanamom, mapalpaliiw ko. Kadagiti naglabas nga aldaw. Saan ang matagtagari? Kasla kanayon anaunag ti pampanunuton na. Nasayahat mo't, Manang. Tapno saan nga ungot. Indakdak ka lang tanti kanayon na panangungot na kadata. Saan ang pulsa nagbalo ti trato na kadatayo kada Nanang? Bay amon, di mon panunuton day ta. Naanusan tayon tupay ni Uncle iti naunday a panawan. Itanto lakit din. Sa bagay matkit di, Manang. Malaki din. Mangan kan, tapno makapan ka nag-eskwela. Ni, apay nga ta. Di mo't larumaran iti silid na ni Uncle Doro. Aldawan. Saan? Sapay mapan ko kitaan tay trabaho nga ibagbaga kanyak ni Judy. Sayang mo't day dyan no da maala da sa bali. Silly. Sales lady ka no ti may sa pagtagilakwan iji ili. Sapay la kumataadan tupay. No kas pangarigan makastragak ijay. Pagsardangak to ni Nanang agtrabaho. Bakuton ni Nanang. Amok amarigatan mo to iti trabaho na. Ay, tinasayaat. Saan kon asingaan ni Uncle? Ama, no napuyatan mat. Iso na imas pailaang titurog na. Makamuditan noong tanak intong sumangputak. Masapul ang makapanak kon iji ili. Tama nga no ada makaunang siyak nga agaplay. Narigatan. Sayang day nga oportunidad. Apay, sa dino tinagapwam si Carita. Apay nga awan kay tayo nakariingak. Pasensya kayo Uncle. Napan ko ngamin kinita tay trabaho nga ibagbaga kanyak ni Judy agayem ko. Trabaho kunam? Nakunang agtrabaho ka. Sino pa'y nga'y agtagibalay no agtrabaho ka? Saan kayo amadanagan, Uncle? No kas pangarigan ta maawatak, pagawida ko ni Nanang. Saan kon apagtrabahon, ta isunti kadwayo dito'y balay. Naimbag no umanugot mo dyan. Mayat man kun saan, masapul a sumardangan, Uncle. Bakuton ni Nanang, sigurado amarigatan mo tan iti trabaho na.
Nutikat ngamin sumangkadak mula. Di saan kumakas tati ka sa saadyo itibiyag. Inunanan tumot ngamin ti kinagaranggan diyang na iso aday ta. Insikog na ka. Di mo't nga rod intong palte amam. Ang di pa ilanap na. Nakirelasyon man iti ad asawa na. Anya din napasamak. Nagsikog man na rin di awan manaknakom na nga inam. Uncle, Apitin nanti bunga ti kinagarampang na. Isong aging gaita, agrigrigat pa ilaan. Imbak-bakat nanti nagbali na babaunan. Imbes ada kayo kumati pagserbian na. Saan? Tasabali ataw ti pagserserbian na. napasama kan ti amin, Uncle. Awanan ti maaramidan tayo. Ti pagyamanan mi laengen, kat napadakkel na kami ni Nanang, nga uray narigat ti adda pa nagbiag mi. Kanagyaman kayo. Taaddaak iti dahi ti abalay apag nanaidan nyo. Adda katumultulong ka na kayo. No saan? Jakla amon, no sa tino ti pang pidutan da kada kayo. Nanang, naawat akon iti nagaplaya ka trabaho. Agpakada kayon ton iti amo yo. Panawon mo ton tapno agsardeng kayon nga agtrabaho. Ay, uwan anak ko. Kat maragsakan na tanaawat ka iti nagaplayam. Uray siyak, Nanang. Saan ko mga umanugot ni Uncle nga agtrabaho Tawan ka no ti agtagibalay. Ngam imbagak matkan kwa na, apagsardengan kayon nga agtrabaho. Anya nga iti kunana anak ko. Ado pa'y asa una asak ba ngay manugot? Paspasensya mo ni uncle mo anak ko. Talaga nga min akagur anak gapo iti napasama kanyak. Pati da kayo iti adim, nairamraman pa yan. Bayan yun, Nanang. Barang makaamiris to matlaang. Ngam, amuyo ka din, Nanang. Kadagiti naglabas nga aldaw. Saan unay ang matagtaga rin ni Uncle? Kasla, naunag akanayon ti pampanunutan na. Nay, apay ngay nga ta anak ko. Saan nga ta nga da sa gubanit na? Diyak mo, Nanang. Sana bali, tada kayong tumutan dito'y. Mabantayan yun ton ni Uncle. Gaputa na pag-asatanak anakastrak iti trabaho, Manang. Pinagsardeng kon nga agtrabaho ni Nanang. Ison tinagtagibalay akadwana ni Uncle Doro. Nasaya at dagiti nagbalin nga amok, Manang. Iso adakkel tinaitulong ti trabahok iti panagbiag mi. Nang runa idi siya kon tinangibatyan dagiti amok iti negosyo da. Tanapandamutan nagyan ije Estados Unidos. Tidimi amo, Manang, adagaya mo nadagsen asakit ni Uncle Doro. Manong, anya ka di ti mapaspasamak kan ka. Kanayon ka nakapupok iti silid mo. Sakit kasla, nagkapsut ka. Ti lamad-madlaw mo. Gagangay ti lumakayan Kumapsot mo ti bagi tayo. Saan, Manong? Sabali ti madmadlaw ko kan ka. Kalaat nga imras ti bagim. Agpudno ka man kanyak, Manong. Di na ka di pakadanagan. Awan da ito'y. Saan mabalin, Manong? Inton bigat matlaang, ipanda ka iti doktor. Masapul ma-check up ka. Ibagak ka ni Rita, ta ipanda ka iti doktor. Gastos laang da ita. Manong, adda ni Rita at tumulong ka. Anya, kalpasan dagiti inararamid ko kada kayo. Nang runa kadakwada kan ni Boyet. Tulungan dak. Saanan? Kinapudno na mababain akon kada kayo.
Naamiris ko amadi dagiti inararamid ko iti kalabas. Isa pakawanan nakading ko. Da kami ko mo pamilyam ti rumbeng nga nakaawat kan ka. Kalpasan dagiti napasamak. Siyak pa iti kang runaan anang irurumen kada kayo kadagiti anak mo. Lipata mo day jay manong. Ngampulos, asaan ang nagimula iti sakit tinakamken ka dagiti kakaanakam. Amok na ita. Tasipod ubing da. Oray nagmaditi trato kadakwada. Nagtalinaad da na singpet ka na respeto nga anak. Isa pagbabawyak dagiti inararamid ko ide ading ko. Rita, anak ko, adagayam sakit na iti kidney ni Uncle Yo. Masapul gayam nga agdialysis. Ha? Ha? Di kay agdanag, nanang. Pagasan tayo ni Uncle. Ipadialysis tayo no isot ka sa pulan. Uwan, nanang. Awan tinamnamaan ni Uncle no saan ada tayo laan. Iso atulungan tayo. Mabain ngamin ni Uncle Yo. Kalpasan dagiti inararamid na kada kayo. Da kayo pa'y kano ti madadaan at tumulong kenkwana kunana. Nanang, nalpasan day jay. Lipatan tayo day jay pagtang tibiyag tayo. Iso a pinaraburan na tayo ti Diyos iti nasaliwanwanan a panagbiag. Tapno makatulong tayo mat kadagiti agkasapulan. Pudno day ta, nanang. Saan asabali a tao ni Uncle Doro, nanang? Kapamilya tayo. Iso anasken a matulungan tayo. Tapno umimbag pa'y ti sakit na. Hay na, agyamanak anak ko. Takasta ti kapanunutan nyo. Agyamanak unay. Uncle, agin na kayo ha, tani. Kalkalpas yung nagdialysis. Agyaman boyet. Madamang aglutluto ni nanang iti kanan tayo. Amangan ka nung amin numabisinan kayo. Saan boyet? Ay, uwan gayam. Sa dinutayan ni Manang mo arita. Napanitayan ti matmatunan na ang negosyo, Uncle. Ada ka nung amin asikasun na. Isa ang madamdama pa'y nga gawid. Nagasat ni Rita boyet. Tanaparaburan iti napintas agasat. Katagyaman na kada kayo. Tamairan rano dak iti napintas agasat yo. Uncle, kapamilyada ka. Isong anyaman ang napintas agasat at sumangbay kada kami. Karaman kayo iti dayjay. Sa anak ama ikarihi kaanakan. Kalpasan dagiti nagmading inararamid ko kada kayo, sipod ubing kayo. Sa anak ko man akaraman kadagito'y aparabor. Uncle, manipod ubing kami, da kayon ti kadwami. Kasla da kayon ti timakdar nga amami. Gaputaawan kat nga ron tinabangunan mi nga ama. Isa ama ikari kayo kadagito'y aparabor ti Diyos, Uncle Doro. Kumusta kayon, Uncle? Anadan nyo ti pagiyo tapno mabayag tayo pa'y agdadan na. Rita. Umadani manan ti dialysis yo, isong agpapigsa kayo. Maan kayo iti ado. Ado dagiti ginatang ko aprutas para kada kayo, Uncle. Ay, akyama na kaanakan. Ay na, mababainak ka. Tay tilaksid dagiti inararamid ko. Da kayo pa'y timang tartaripato kanyak it at masakita kon. Da kayo mat, Uncle. Asino kumapay nga'y tagtitinulong, no saan ada tayong matlaang. Ay, jaklanin amnamad ay ti amapaspasamak ita. Da kayo nga inkuskuspil ko. Inururuman ko. Da kayo pa'y ti mangipakpakita ita, itinalaos apa nang ipatagyo kanyak. Gaputa talaga ang napatag kada kami, Uncle. Noon yaman dagiti napaspasamak iti kalabas, lipatan tayon dayjay.
Mga barwanan tayo ket di kas may sa pamilya. Ket ikariyo asalwada nyo ti bagiyo Kaya't na kayo pa'y amakadan na itinaunday a panawan. Rita, kaanakan. Kaya't ko pa'y nga ipananam kada kayo kan ni nanang tinasaliwanwan a panagbiag. Amin dagito'y a sakripisyo para amin kada kayo, angkel. Patpatgan kayo unay kada nanang. Madama pa'y laeng nga agpadpadialysis ni Uncle Doro, manang Emmy. Aramidan mi ti amin, tapno mapatiddog mi pa'y ti biyag na. Nagturpos mo ta ni ading ko aboyet iti kurso na a civil engineering, kat madaman nga agreve-review para iti board exam. Kararag ko asapay lakuma ta makapasamanang. Mayat mo titaray ti matmatunak a negosyo, nga intalag kanyak dagiti amok. Katagyaman nak unay iti Diyos, taimpaayan nak iti nasasaya at tao, akas kadagiti amok, anatalag anang ibati kanyak iti negosyo da. Daytoy ti pakasaritaak manang. Tuy pagayam mo, Rita. Pagayam arita, napintas man ti pakasaritaam, kan makaibati iti nabalitokan nga adal kadagiti dumdumngeg. Pudno unay ama ikari kayo kadagiti aglaplapusanan a parabor, gaputaaddaan kayo iti nasayaat a panagpuspuso. Nga ito, nga iti laksid dagiti napaspasaran nyo iti biyag, nagtalinaed kayo anatibker, anang sango kadagiti dimteng a panubok iti biyagyo. Agtalinaed kayo kumaan na pakumbaba kan managtulong iti padayo a tao, tapno ad-adu pa iti parabor adumteng kada kayo. Kat ikarkararag ko iti namarswa, asapay kumata maimbaganan ti pangamaem, kan maipaayan pay iti atiddog a biyag. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Pintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag.